الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله. Adalah Yahya bin Wathab apabila telah mengerjakan salat, maka ia berhenti. Masya Allah, sampai kita kenal padanya seperti tanda salat. Dan adalah Ibrahim berhenti sesudah salat 1 jam lamanya, seolah-olah ia sakit. Maka inilah perincian salat orang-orang yang khusyuk, di mana mereka khusyuk dalam salatnya, dan mereka memelihara salatnya, dan mereka tetap mengerjakan salatnya, dan bermunajah dengan Allah menurut kesanggupan dalam peribadatan. Hendaklah manusia mendatangkan dirinya kepada salat seperti ini. Maka menurut kesanggupan yang diperolehnya, sewajarlah ia bergembira. Dan terhadap yang tidak diperolehnya, sewajarlah ia merasa rugi. Dan sewajarlah ia berusaha mengobati yang tidak diperolehnya itu. Jadi, soe nyoe, Ibrahim bin Adham tu. Oh, dia seumayang, neudong trok sijeuem. Seolah-olah sakét geuh. Bak geupike bunoe, peue seumayang ka paih, peue hana. Jadi teudong ureueng. Hah? Sijeuem teudong. Ha, gitu meubrong maju luwa kah? Ha, meubrong luwa. Maka inilah perincian salat orang-orang yang khusyuk. Ha, lagèe nyan keuh sembahyang-sembahyang ureueng nyang khusyuk, di mana mereka khusyuk dalam salatnya, dan mereka memelihara salatnya, dan mereka tetap mengerjakan salatnya, dan bermunajah dengan Allah menurut kesanggupan dalam peribadatannya. Ureueng-ureueng nyang khusyuk dalam seumayang geuh nyan, dan ureueng nyang teutap mengerjakan seumayang sambil bermunajat kepada Allah menurut kesanggupan dalam ibadat geuh nyan. Hendaklah manusia mendatangkan dirinya kepada salat yang seperti ini. Ha, keu geutanyoe, geutanyoe nyang jahil, geutanyoe nyang serba kekurangan. Kiban cara talaksanakan salat nyan nyang geuanjurkan beusaban lagèe ureueng nyan. Saban lagèe Ibrahim bin Adham. Hana tapeugah level sahabat ilèe. Meunyoe keu sahabat nyan jika, peue tapeugah malam kah? Level-level Ibrahim bin Adham pih han sanggob cit geutanyoe. Nyang seharus jih, ha, geutanyoe beulagèe nyan watèe taseumbahyang. Ha. Hendaklah manusia mendatangkan dirinya kepada salat seperti ini. Maka menurut kesanggupan yang diperolehnya, sewajarlah ia bergembira. Na kesanggupan geutanyoe. Na kesanggupan yang membawa geutanyoe kepada kekhusyukan dah kan. Khusyuk, kekhusyukan. Ha. Ha? Ha, meunyoe khusyuk, ka keu an, peue jeuet keu kan teuma nyan. Peue jeuet akhiran kan. Padahai khusyuk. Meunyoe khusyuk nyoe kan, keukhusyukan, lakon hanjeuet keukhusyukan. Jadi, neupeugah lé Imam Ghazali sinoe, maka menurut kesanggupan yang diperolehnya, sewajarlah ia bergembira. Na level kekhusyukan, khusyuk, geutanyoe dalam salat, sewajarlah nan mantong bergembira. Bèk brat that bergembira, saya sudah salat tahajud, saya sudah salat duha. Keu barat, seuruban meudreup-dreup, ija putéh talimbot droe teuh, mulai takbiratul ihram, mandum utak teuh até teuh lam pueng manok, sampai lam saleuem geutanyoe até teuh lam neuheun teungoh tabuka. Tagrob-grob seunang that, ka lheueh lôn peubuet duha. Ka lheueh lôn tahajud. Nah, bèk brat that. Na level kekhusyukan geutanyoe, nan mantong beubergembira teuh. Dan terhadap yang tidak diperolehnya, sewajarlah ia merasa rugi. Ha, hana rupanya. Mulai phon takbiratul ihram sampai assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, hana ata nyang ka neupeugah lé Imam Ghazali likot, ya, hana meubacut. Nyan kiban nanti lagèe nyan. Geutanyoe beutasadari rugoe geutanyoe. Rugoe lôn uroe. Walaupun dipujoe-pujoe lé gob, alhamdulillah, droen cukup bahagia, cukup. Duha neuka idong, sujud neuka idong, geutanyoe nyan lom, SSM, pugoe gob lom poh 5. Poh 4 ka pugoe gob, mari kita melaksanakan tahajud. Peue urusan geutanyoe. Ilong na cit tamong-tamong lam nyoe. Poh 4. Poh 4 ilong, poh 4 biasa jaga lom. Meunyoe hana poh 4 lewat 20 nyang pasti jaga. Tapi lagèe nyan. Ka tateurimong, ka tateurimong nyan. Selamat melaksanakan tahajud. Lah tek lom peue geuh nyan. Nyan peue trang jak peugah seulamat geutanyoe sang neupeugah keudroe geuh ikei teungoh ka lheueh kuseumayang tahajud sang. Ha. Jadi, nyang lagèe nyoe, Pak. Jadi, apabila lé geutanyoe terhadap peue nyang hana tapeuroleh dalam pelaksanaan salat geutanyoe, geutanyoe merasa rugoe. Hah? Rugoe geutanyoe. Walaupun ka tapeubuet seumayang, kiban rugoe, walaupun geutanyoe ubé raya supermarket geujok lé yah. Hana sapeue pih. Hana nyan barang ka tapeubloe. Tapi tapeubloe di bawah hareuga geubloe. Bèk tapeugah ka abéh lagot, lagot barang lôn mandum lagot, faktor hana taeu. Hareuga lagot. Hai peue han lagot mah, ijak bak gob yum 100, ijak bak geutanyoe yum 25. Ha? Rugoe. Ha, nah. Dan sewajarlah ia berusaha mengobati yang tidak diperolehnya. Nyan tantangan. Hana khusyuk nyang kiban cara, tausaha, ha? Hal-hal yang mendatangkan geutanyoe, ha? Kepada khusyuk nyoe kiban cara tausaha beumeureumpok. Beumeureumpok. Hai hal nyang ilée geutanyoe kan lagée neupeugah likot lé Imam Ghazali. Setiap nyang tabaca nyan, zikir-zikir nyang tabaca nyan, ayat-ayat, surah Al-Quran nyang tabaca nyan kan beutaingat makna. Meunyoe meunan itu tameuhabéh. Fatihah nyan beutaingat tu makna. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Nyan ka jeuet bloe pedoman salat laju. Ha? Bloe pedoman salat, peue arti Allahu akbar kabira? Walhamdulillahi katsira, sampai habéh. Ha. Fatihah. Ha? Ingat makna Fatihah, tarenungkan bacut-bacut. Treb, meunteue seubayang sidroe meuseu treb, kan? Ka keuh treb bacut. Tapi bék tiak beli ateueh sajadah itu. Meunan sang khusyuk itu tajingeuk meunan tu. Hana. Ha? Ingat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan Droeneuh lôn seumah. Ha? Keupada Droeneuh, keu Droeneuh lôn seumah. Wa iyyaka nasta'in, bak Droeneuh lôn lakée bantu. Ha, kamoe lakée bantu, ha? Kamoe lakée bantu. Ihdinas siratal mustaqim. Neupeutunyok lé Droeneuh, ya Allah, keu ulôn jalan nyang lurus, jalan nyang gét, jalan nyang beutôi. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Jalan lurus nyan teuh jalan ureuëng-ureuëng nyang ka neubri nikmat lé Droeneuh keu ureuëng nyan. Ha? Nyan jalan nyang lurus. Jadi, jalan lurus kon jalan tol. Alhamdulillah, peumeurintah nyoe ka ipeugét jalan nyang lurus keunoe jalan tol. Peue meutajok keunan? Siratal, jalan nyang lurus teuh. Jalan-jalan nyang ka neubi keu, siratal ladzina, ureuëng nyang ka neubi nikmat. Ghairil maghdubi. Ha, ureuëng nyang hana neubeungéh lé Droeneuh, ya Allah. Ha? Waladdallin. Ha, sampai bunyan taingat. Ka jeuet mita aju nyan. Tuntunan salat. Ha, tuntunan salat leungkap. Jadi, taingat kata nyan. Meunan cit tabaca ayat. Peue ayat nyang simpel, nyang mangat taingat makna. Hai man, peue takheun pane na istilah simpel keu ayat. Ayat nyang simpel bak lidah geutanyoe diucapkan ayat nyan. Dan mudah untuk taingat makna ka keu ayat nyan laju. Ya, nyan salah saboh. Jadi, karena neupeugah inoe oleh Imam Ghazali, sewajarlah ia berusaha mengobati yang tidak diperolehnya itu. Khusyuk bunoe. Ha, tapeuubat, ngon tapeuubat salah saboh nyang keu ngon ingat makna. Adapun salat orang yang alpa, maka adalah membahayakan. Ha, nyan membahayakan tabaca. Ha? Adapun salat orang yang alpa, maka adalah membahayakan, kecuali Allah melindunginya dengan rahmat-Nya. Kecuali Allah melindunginya dengan rahmat-Nya. Bismillah. Umi, berat sama Umi. Masih. Seumayang ureuëng nyang alpa, ureuëng hana khusyuk. Nyan peue nyan? Nyan beuda teupeu, ka keureuh geutanyoe mandum nyoe. Hah? Seumayang ureuëng nyang alpa adalah membahayakan. Bahaya seumayang geutanyoe. Hah? Bahaya. Cuman peue bék taseumayang, nyan pih kon cit. Hah? Karena tanyoe alpa hana khusyuk, hana nyoe jih, hana lagée neuyue nyoe. Bék hana seumayang dia lagée nyan. Solusi jih kon bék seumayang. Nyan adalah sembarang salat orang yang alpa, maka adalah membahayakan, kecuali Allah melindunginya dengan rahmat-Nya. Nyan keunan bak kecuali nyan. Kadang cit neulindong Allah Taala ngon rahmat Allah peue oleh Nabi geutanyoe. Hai jih walaupun meunan-meunan, tapi bak phon takbiratul ihram nih, geutabrak khusyuk. Cuman dudoe rawi-rawi, kadang Nabi rahmat, "Lôn tueng gata hai hamba, selaku hamba lôn." Walaupun lagée nyan ka tausaha semaksimal mungkin. Ya, beukhusyuk. Nyoe deungon taseumbahyang, mungkin nyoe sidroe tanyoe akan teuingat nyang kon-kon, atau teuingat nyang, karena sidroe taseumbahyang. Karena sidroe, tabaca doa dengan takeluarkan suara, tapi sidroe tanyoe bak saboh ruangan untuk mengkhusyukkan diri sendiri. Oh, hana, pane na geubaca teungoh lam seumbahyang, keupeue dia meudoa teuma? Pane na doa laén? Baca Bismillahirrahmanirrahim lagi imum lah meunan. Sigohlom seumayang. Hai, meunoe nyan, sidroe seumayang malam, adak sidroe sunat jihar. Seumayang malam. Malam. Ha, nyang sunat jihar, walaupun sidroe tu. Uroe hana sunat. Uroe hana sunat. Kecuali, ha, seumayang hanjeuet sidroe, hanjeuet sidroe, hana sidroe seumayang Jumat. Nyan pih sunat jihar keu imum. Geutanyoe makmum hana cit. Nyang ka jeulaih. Oh, Zuhri. Ha, jadi, lagèe nyan ni. Makruh. Bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Ureueng makmum laén teudeungoe gobnyan baca. Nyang geupeurintah bak geutanyoe, geutanyoe geuyue sir, meunyoe geutanyoe makmum. Geuyue sir. Tapi sir nyan bèk sampai hana teudeungoe keudroe teuh. Kan? Bèk brat that sampai deungoe lé gob. Jadi, han teudeungoe bak gob, teudeungoe pun han meuganggu, teukeudi teudeungoe. Kan? Bèk meuganggu. Tapi susah cit. Kalau di Mekah, soe nyang meusti geutanyoe ka lheueh tajak seumayang bak Masjidil Haram kah? Nyan lagèe su cicém, peureuséh lagèe su boh, putra nyang hitam, nyang burung walet. Musu hana meuganggu. Hai pun meuganggu, hai meuganggu, ada meuganggu, pih ka lagèe nyan laju. Tapi bèk tausaha geutanyoe. Nyoe kan karena le suara geutanyoe. Maka sehingga jeuet keu rayeuk su. Eh? Ha, suara pada dasar jih ubeut-ubeut, teuma karena le menyatu tu suara. Ha, kah? Jadi seumayang sidroe teuh nyang peurintah bèk rayeuk su. Bèk ubeut, beu-ubeut. Bèk rayeuk, beu-ubeut. Na ubeut. Beudeuh tadeungoe keudroe teuh. Bèk sampai nyoe tabaca lam até nah. Nyang ladôm keunan hana teupeu pih. Sabab kon geuyue baca lam até. Geuyue baca ngon lisan geutanyoe. Ha. Ha, kah? Rahmat Allah adalah maha halus dan kemurahannya adalah melimpah-limpah. Melimpah-limpah. Nyan rahmat Allah. Halus-halus that, hana tasadari teuh. Hana tapeunyum kadang nyan rahmat Allah. Ha. Hana deuh bak geutanyoe. Dan keumurahan Allah meulimpah-limpah. Ha. Brat murah Allah. Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nyan ka. Kita bermohon kepada Allah, kiranya Ia, boleh baca? Ya, ka hana trang. Boleh baca, ya? Menyarungi. Peusarong. Menyarungi. Kita bermohon kepada Allah, kiranya Ia menyarungi kita dengan rahmat-Nya dan menyelubungi kita dengan ampunan-Nya. Nyan. Geutanyoe tamohon bak Allah, kiranya Allah Taala neupeusarong geutanyoe ngon rahmat Allah, neupeulimbot geutanyoe. Rahmat Allah. Maka taseumbahyang laju. Ya, walaupun bunoe, seumbahyang ureuëng nyang alpa, nyan bahaya itu. Kecuali baru hana bahaya lé, geutanyoe apa? Apa? Kecuali Allah melindungi geutanyoe dengan rahmat. Ha, maka taseumbahyang laju. Ka tateupeue cit geutanyoe. Ateueh nama ka taseumbahyang cit ka hana khusyuk. Hah? Ada hana pih seumbahyang. Maka tateupeue hana khusyuk tu nyan pun payah taqadha. Gimana? Ada taqadha lagi nyan cit tanyoe lom. Maksud tangga bunoe itu ka keu ilong seumbahyang bunoe hana lôn arti. Sebab memang hana khusyuk lôn. Taqadha lom, lagée nyan lom. Kiban teubri nyoe cit ka lagée nyan, ka lagée tabiat mie subé nah. Ada bak kubu Nabi duek, ya, subé cit jih. Itu ateueh nama ka taseumbahyang cit ka han khusyuk tu. Ka han khusyuk tu. Taulang lom, lagée sot lom. Boh patéh khusyuk teuma. Ata bunoe hana taobati, ya. Nyan, jadi, taseumbahyang laju, geutanyoe tamohon kepada Allah, kiranya Allah neubalot geutanyoe, neusarungi geutanyoe deungon rahmat Allah dan, apa ya? Menyelubungi, geutanyoe deungon ampunan-Nya. Neuseulubong geutanyoe. Seulubong ngon balot ka sama siat. Sama basa geutanyoe, geupeuseulubong. Geupeuseulubong geutôb geutanyoe ngon rahmat Allah. Kadang ka rahmat Allah. Ka na sikrek kadang nyang na sikrek nyang paleng nyang khusyuk teuh. Kadang cit, "Assalamualaikum warahmatullah." Nyan kadang nyang paleng khusyuk teuh. Sebab ka habéh. Memang kan jih cit. Mai nyoe ka hana tatupat, ya. Sebab itu, walaupun neupeugah lé Imam Ghazali bunoe nyoe ada jeuet, beulagée Syekh Ibrahim nyoe. Ibrahim bin Adham seumayang. Eh? Cuma hana meunan. Kadang lam le-le nyan ucapan-ucapan dalam salat, na sipat itu nyang gét khusyuk lé. Kadang ayat itu nyang gét that meuseue teukeudi baca ayat bak "Watawasau bil haqqi watawasau bil marhamah" kadang. Keunan ayat peue ayat nyan? Nyang keu akhé ayat, "Watawasau bil haqqi watawasau bil marhamah." Nyan lupi kadang mangat ingat. Keubeutulan peurumoh lupi marhamah. Ataupun ureuëng nyang tagalak lupi marhamah kadang. Padahai kon marhamah peurumoh geutanyoe. Ha? Ha. Nyan ka. Karena tak ada jalan, karena tak ada jalan bagi kita selain mengaku dengan kelemahan daripada mentaatinya. Nyan ka. Hana jalan ni tanyoe. Hana jalan bagi geutanyoe untuk tameungaku geutanyoe, eh? Hah? Tameungaku geutanyoe ka rugoe ai bunoe. Rugoe. Kan geupeugah rugoe meunyoe geutanyoe hana khusyuk. Nyang keu hana jalan bak geutanyoe selain tameungaku geutanyoe leumoh daripada mentaati, daripada meulaksanakan salat sesuai lagée neuyue lé Rasulullah. Hana cara. Takeuh, "Ya Allah, han sanggob, ya Allah." Keunan lagée ureuëng taubat. Lheueh taubat geumaksiet lom. Tapi lam geumaksiet nyan geumeungaku, "Ya Allah, ka lheueh lôn taubat, hai lôn theun lom, ya Allah. Nyang lôn peubuet nyoe cit brok lôn, ya Allah." Nyan leubeh gét daripada apa? Ha, dah rokok adak, ku tak adak, ku taubat that, keunan cit muwoe lom. Hanjeuet. Nah. Hanjeuet. Sebab teutap tatobat, teutap tatobat. Lheueh tapeubuet maksiet teutap tatobat. Pakon meunan peugah? Sebab meunoe, kadang óh lheueh tatobat nyan, lheueh taistighfar nyan, istighfar kan, taubat kan taistighfar. Taseusali nyang ka lheueh tapeubuet. Tacita-cita azam lam até geutanyoe han lé takeumbali keupada dosa, dosa nyan dan dosa-dosa laén. Taistighfar. Hah? Lheueh taistighfar ngam meuninggai teuh. Nyan geutanyoe kan at-taibu minaz zambi kaman la zambalah. Ureuëng nyang taubat daripada dosa saban lagée hana dosa. Ka istighfar bunoe. Daripada tabiarkan hana tahajan ko. Cilong sang hana jatah tamong nuraka, syeuruga, nyang pada kheun. Nyang ka brok zan. Nyan hanjeuet sagai neuzan-zan lagée nyan. Hah? Peungakuan geutanyoe laén lagée ilahi lastu lil firdausi ahla. Nyan kon teuazan lé geutanyoe Allah ka neutiek lam nuraka geutanyoe. Nyan óh tatimang-timang lé geutanyoe, "Ya Allah, lôn sang kon ahli syeuruga Firdaus." Kon ahli, óh tanilai ibadat geutanyoe. Hah? Dharma bakti geutanyoe keu Allah. Tapi lé tapeugah hai tatheun syeuruga Firdaus. Oh, ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahim. Tapi meunyoe neubi nuraka jahanam, ék jikuteueng. Hase jih na keu, eh? Fahabli, neuhibah ya Allah. Hibah, neubri ya Allah keu lôn. Li taubatan qablal mamat. Beujeuet lôn, beuroh ureuëng nyang taubat sigohlom maté. Nyan kian. Ha, jadi bék putôh asa. Bék putôh asa. Sebab seulama dosa nyang geutanyoe peubuet kon dosa tapeusyarikat Tuhan, nyan beuteupeue. Nyan adak rayeuk that dosa mantong leubeh rayeuk keumaafan Allah. Ha, kan? Mantong rayeuk keumaafan Allah. Meunyoe syirik, sebab nyan beungéh habéh Allah. Nyan beutôi-beutôi beungéh that-that Allah nyan. Cuma kiban si ureuëng tobat dari dosa syirik, hai geusyahadat keumbali. Syahadat keumbali. Ha. Nyan ka. Ketahuilah bahwa melepaskan salat daripada segala bahaya, mengikhlaskannya karena Allah Azza wa Jalla, dan mengerjakannya dengan segala syarat batiniyah yang telah kami sebutkan itu, yaitu khusyuk. Ketahuilah bahwa melepaskan salat daripada segala bahaya. Kata geupeugah bunoe, salat ureuëng alpa, salat bahaya. Teuma kiban cara tateumpuh supaya peulaksanaan salat geutanyoe bék jeuet keu kategori salat nyang membahayakan. Jadi, cara melepaskan salat daripada segala bahaya, yaitu geutanyoe taikhlas, beutapeubuet seumayang nyoe beuikhlas karena Allah Azza wa Jalla. Dan talaksanakan salat geutanyoe sesuai dengan syarat-syarat batiniah. Meunyoe syarat zahiriah mangat han. Ék tapeubuet. Jeuet tayue dong ureuëng sidroe. Neudong sidroe, droe neu-eu na beutôi lôn muduk. Siap. Nyang sunat pih neu-eu, nyang wajéb pih neu-eu. Siap. Ka kumur-kumur. Ka pasoe ié lam idong. Yue go, oh, nyang geulompat. Ha, pak pupah lom. Jeuet tayue kontrol, ka darah muka. Kiban ka beutôi lôn ulah muka, gohlom, kiban nyang beutôi. Nyoe meunoe, ha? Nyoe meunoe. Peugah lé ureuëng. Geupeugah pih hana, kiban nyang beutôi, ka culo ulée-ulée ka jeuet ulang kulah nyang rata keunong muka. Ha? Inti jih jeuet tanyong bak ureuëng. Ha. Ha, kiban pakaian lôn tôb aurat ka tutôb. Ha? Ada ka nyan? Oh, nyang ka tutôb. Oh, nyoe gohlom tutôb, walaupun ka meutôb. Hai pakon hana tutôb, walaupun ka meutôb? Nyan neupakai luweue li. Neupakai bajée kaus. Hana neupakai bajée dalam. Badan pih droeneuh ubé droe peulakén. Oh, neuruku. Hah? Itreun luweue keunoe bak boh punggong nyoe itreun. Parot-parot gara-gara meutumon awai deuh. Nah, nyan berarti hana tôb aurat, berarti jeuet tayue kontrol bak ureuëng. Oh, nyang ka beutôi. Man rot Fatihah kan jeuet cit tayue deungoe bak ureuëng. Ha, baca, oh, ka beutôi Fatihah droeneuh. Pokok jih mandum jeuet. Tapi berbicara syarat batiniah nyang lagée neupeugah lé nyang keuh hana keumah. Ha? Ya, maka nyang brat peunekanan sinoe untuk menghasilkan syarat nyan beukhusyuk, sehingga seumayang geutanyoe hanjeuet keu kategori salat nyang bahaya, yaitu mengikhlaskan karena Allah Azza wa Jal dan mengerjakan segala syarat batiniah nyang ka lheueh neupeugah lé Imam Ghazali kheun, yaitu khusyuk. Kon khusyuk, khu, kha, khusyuk. Nah? Pane khusyuk. Lalu ureuëng tanya, "Bagaimana supaya solat kita khusyuk?" Peue nama khusyuk nyan? Pane khusyuk? Khusyuk. Nyan. Khusyuk, ha, yaitu khusyuk pengagungan dan malu. Ha, likot keunan ubah. Malée tu. Dadong di hadapan Allah. Ha, pakaian teuh meunan-meunan. Ha? Hana meu'oh ban gitu. Tajak pasai eungkôt pih ngon ija nyan. Ka lheueh uroe hana tasuk-suk dua kolor mantong taseumayang. Puo puo meusyok. Ka? Nyan. Ya, dan malu adalah, ka? Pengagungan dan malu adalah sebab untuk memperoleh nur yang cemerlang dalam hati. Keagungan Allah. Pengakuan pun. Nyoe ilong kan pengakuan. Pengagungan. Pengagungan dan malu adalah sebab untuk memperoleh nur cemerlang dalam hati. Nah, kan? Ha? Keagungan Allah. Keagungan Allah dan malée geutanyoe. Meunyoe tapeubuet seumayang keu lagée aturan, walaupun aturan nyan geukategorikan sunat, ya, kon aturan nyang wajéb, malée tu. Ha, sehingga itu sunat wajéb mandum tapeubuet. Ya, entah. Di mana nur itu adalah kunci dari ilmu mukasyafah. Nur nyang neubi lé Allah, cahaya Allah, cahaya nyang neubi lé Allah dalam até geutanyoe, nyan adalah kunci daripada ilmu mukasyafah. Ilmu mukasyafah nyoe ilmu kasyaf. Kasyaf terbuka hijab, na geupeugah keunoe. Ha. Ilmu mukasyafah, di mana nur itu adalah kunci daripada ilmu mukasyafah wali-wali Allah yang memperoleh kasyaf. Nyang meusambung. Hah? Ya, di mana nur itu adalah kunci daripada ilmu mukasyafah wali-waliullah yang memperoleh kasyaf. Ya, wali-wali Allah, aulia-aulia Allah yang memperoleh kasyaf. Makna kasyaf pun terbuka hijab. Deuh bagai nyan. Deuh. Eh? Deuh laju. Kiban deuh, han lôn peugah lôn hana kasyaf. Hai puran man, gambaran. Eh? Bak neutanyong bak lôn kah? Ilôn ka lôn tupan, ka lôn eu catok meuseu bunoe. Eh? Ilôn han lôn. Oh, catok droe ni pat tinggai. Meunan cit watèe tatanyong bak ureueng-ureueng nyang ka kasyaf, geupeugah laju. Deuh bagai nyan. Nyang itu hana teutupat. Lagèe Abu Kuta. Nyoe rot Abu Kuta, ipike peue Abu Kuta, tapi memang nyang meurumpok ilôn Abu Kuta, laén hana meurumpok. Nyang lagèe nyan. Ureueng jak teumanyong bak Abu, Abu. Ka lheueh lôn jak kalon Abu. Tapi hana intan Abu peugah. Gadôh leumo hana iwoe. Adak keu aneuk hana gateng. Ureueng padahai na gateng ngon gadôh aneuk hana iwoe. Ha? Kupike ju kaya mita raseuki nyang iwoe geuh nyan. Nyan keuh neuci jak aju nyan. Si Uyub bak teumpat droen kalon. Nyan Uyub bacut treuk nyan, cit teungoh meurot nyan. Geujak peue? Geujak, geujak lapor keu, ka meurumpok Abu lagèe Abu peugah. Nyan kasyaf. Cuma itu ka lheueh taeu sigoe. Kerja sama ngon pancuri nyoe. Hah? Kerja sama. Peue kolaborasi ngon peue? Hah? Ha, koalisi ju, koalisi ngon pancuri. Hah? Kacok ju ilèe kah. Ha, ka peuduek keudeh nyang beda ca keu. Ha, kah tukang pinah, treuk. Ka peugah bak gob lôn jeuet lôn keumalon. Bantu ureueng nyang keumalon, dia ka peuduek ju ié, pasoe ié lam pingan putéh. Peugah jaroe meunoe, sam kalau. Ha, peugah aju, oh, sagoe nyoe. Nyan pane kasyaf. Ha, jadi kasyaf nyoe ureueng teubuka hijab. Nyoe bunoe kon ka koalisi. Ha, nyang ka meugah laju meusaboh nyan, nyang jeuet keumalon. Indigo wan tu kiban nyang ka leumah jih keunan. Soe? Indigo. Kiban di kalon. Indigo nyang ramalan nyan. Ah, ramalan pane na ikalon jih. Ramalan. Nyan ramal, ma ramalan kan boleh jadi, ha. 2019, 2020, 21, 22 ipeugah keumarau panjang. Nyan 2016 lôn kana ureueng peugah, mah jih lôn peugah na tokoh peugah bak lôn. Ini jangan salah, bah. Kita bahaya kelaparan 2016 sampai 2019. Itu kering. Selama 3 tahun itu ndak pernah hujan. Ma mantong deungoe nyan itu. Ka hana. Nyoe ureueng kasyaf nyoe kon geuramal. Kon geuramal. Maksud lagèe kasyaf Abu Ticrum. Deuh. Deuh jih bak ureueng nyan. Kasyaf Abu Krueng Kali. Hah? Kasyaf Abu Kuta. Nyan deuh bak ureueng nyan. Cuman kasyaf nyang neubi lé Allah keu Abu Ticrum. Alèh Ticrum nan peue nyang daerah Blang Bintang. Nyan nyan lé Allahyarham Abu Ticrum nyan lam beuntuk nazam. Ya. Neupeugah keu geutanyoe neubi thèe keu ureueng Aceh lam beuntuk nazam. Nyan ureueng-ureueng Aceh rayeuk meunyoe jameun-jameun geupeugah, hai peue jameun, thôn 80-an nyan mantong geubaca hikayat nyan. Atra Abu Dicrum. Nazam. Nyang salah saboh nyang neukheun lé Abu Dicrum nyoe, akhé teuma ureuëng Aceh. Ramé nyang wéh plueng lam rimba. Sikrak runong dua cungkéh. Nanggroe Aceh dua kuasa. Aman siat na lom daléh. Nanggroe Aceh lom lam bala. Saboh kawôm ima laéh. Ipeubinéh buet agama. Ha, hanjeuet deudeuh. Peue Islam, Islam. Inong agam saban laéh, deungki kuéh keu agama. Nyan teubukti. Ilôn ka tuwoe lôn nyan sampai trok teuka ié beuna. Ha, kitab nyan padahai mantong na bak lôn. Hana lôn hafai, teuka ié beuna panyang-panyang, teuka ié beuna nyang keu tsunami. Sampai nyang neunazam lé Abu Dicrum nyan, akhé teuma nyan rumoh Aceh hana lé, ureuëng peugah rumoh Aceh pih hana. Trok bak beureutoh gunong beurapi, gunong Seulawah agam nyan, Seulawah inong, trok bak geutreun-treun Imam Mahdi. Nyan na lam nazam Abu Dicrum. Nyan kasyaf ureuëng nyan. Lagée kasyaf ureuëng Nabi. Kasyaf ureuëng Nabi. Teungku Chik Tiro neumeulumpoe trok Rasulullah. Neumeulumpoe trok Rasulullah. Bék lalo. Nyan Belanda nyan. Ineuk tamong lam nanggroe. Neubeujeuh Teungku Chik di Tiro. Neujak bak Teungku Chik Teunabe. Abu lôn lumpoe, meunoe-meunoe lôn lumpoe trok Rasulullah. Neupeugah lé Rasulullah, "Bék lalo-lalo, nyang kafé ineuk tamong lam nanggroe." Ha? Kafé ka trok, ka ijak ineuk tamong lam nanggroe. Neukondo Abu Teunabe. Hai peue nyang cit ka trok Selat Malaka? Ha, nyan kasyaf. Kasyaf. Abu Teungku Chik Teunabe rot lumpoe. I Teungku nyoe lé Abu Chik Teunabe langsong deuh. Bék teuntèe nyang bawa jih. Nyan hai patéh jih tanyan. Pane na hai patéh sabab ka awaknyan hana neubi lé Allah. Jih, awak nyoe kasyaf lagèe geutanyoe, kasyafah. Kasyafah atra geutanyoe nyan, atra lé geupeusunat, kon tinggai nyang hana lé kulét, nyan kasyafah kheun. Nyan mandum geutanyoe na. Nah, ka teubuka. Keu aulia-aulia Allah. Terbuka hijab dengan segala ilmu, dengan segala alam malakut, langit dan bumi, dan segala rahsia ketuhanan. Nah, terbuka. Atra nyang na i langét. Kajak kapeugah bèk kapipèh, mengganggu gob. Malakut ngon malaikat sama. Apa? Sama, sama. Ai, alam langét, alam bumoe keuneuk peugah. Ha? Teubuka, atra nyang na i langét pih neuteupeue, ha? Atra nyang i bumoe pih geuteupeue. Lé ureueng-ureueng lagèe nyan. Geuteupeue ujeuen nyoe. Nyoe ujeuen. Nyoe neujak, insya Allah. Ha, meunyoe neuha neujak, nyoe droen aman daripada ujeuen. Deuh bak ureueng nyan. Ka gleh that. Tapi untuk nyang keu salah saboh beuti geutanyoe ilèe, untuk nyang khasyaf geutanyoe, eh? Beubeutôi seumayang. Eh? Ha, beubeutôi seumayang lé. Sebab ngon beutôi seumayang nyoe, peue, terbuka hijab dengan segala alam malakut langit dan bumi serta segala rahasia, rahasia ketuhanan, rahasia Tuhan. Deuh bak geutanyoe. Deuh. Nyan lagèe meunoe abang Imam Ghazali kah? Lé Sulaiman, lé soe nan. Imam Ghazali ka além, ka itée that malém. Ka itée that malém. Antée adék geudong imum han geuikot. Han geuikot. Lam han geuikot, Imam Ghazali neupeugah bak umi neuh, "Pakon lé abang han geuikot lôn, lôn dong imum? Eh, ureueng laén ikot, mangkon jeuet keu tabeue lôn. Eh? Kon jeuet keu tabeue." Ha, neujaweueb, Hana beutôi até mantong meudarah. Nyang peugah lé geuingat keu makna laén lé. Lé masalah-masalah haid lé teuingat geuh. Ha, lam seumayang nyan, sabab Imam Ghazali kan pakar fikih cit. Pakar fikih cit Imam Ghazali. Teuingat geuh lé keunan. Ha, geupeugah beuna jih taikot jih. Makna meudarah lam até. Ha, teupeu. Nyan kasyaf. Kasyaf. Ha. Adalah terbuka hijabnya dalam salat, lebih-lebih dalam sujud, karena hamba itu mendekati Tuhannya dalam sujud. Dari itu berfirman Allah, "Wasjud waqtarib." Sujudlah dan dekatlah diri kepada Tuhan. Nyan kan. Terbukanya kasyaf bagi tiap-tiap orang yang mengerjakan salat itu adalah menurut tingkat kebersihan daripada kekotoran duniawi. Nyan. Kasyaf, terbuka hijab. Keu ureuëng-ureuëng nyang na peubuet seumayang. Nyan bisa terbuka hijab kepada ureuëng-ureuëng nyang na peubuet seumayang, nyan pih adalah menurut tingkat kebersihan até gobnyan dari kekotoran dunia, duniawi. Ena gleh até. Meunyoe lam até geutanyoe mantong na hubbud dunya. Hah? Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Cinta kepada dunia nyoe sumber daripada tiep-tiep keburukan. Tata hubbud dunya. Yang pertama, hubbul jah. Peureulée keumeugah, peue takheun, tenar peue takheun. Teunar peue tenar lé? Teunar. Beuturi lé ureuëng. Sehingga geutanyoe na tim. Na tim geutanyoe nyang tabeuntuk, kiban cara beu geutanyoe beuturi lé gob. Ka jeuet nyan. Pilih-pilih ka ganggu. Hah? Nyang peureulée keumeugah, hubbul jah. Hubbul jah, peureulée keumeugah. Yang kedua, nyoe dikategorikan kepada hubbud dunya. Hubbul jah, hubbur riasah. Kan karya, riasah peureulée keu peumimpin. Galak that geutanyoe jeuet keu peumimpin. Meunyan meurot level masing-masing. Karena geutanyoe sikula pih paneuk ilong han pu ék jeuet kepala lorong mantong ka jeuet. Kiban cara. Ha? Bentuk tim nyoe, ha? Ha, peue tim nyoe kan? Tim ses. Ha, galak keu kepemimpinan. Ha, galak keu bupati, galak beujeuet keu menteri, galak beujeuet keu kepala dinas, galak keu gubernur, galak beujeuet keu presiden, keu panglima, keu nyoe, keu jih, mandum galak. Hubbur riasah. Ha? Kalian hubbul jah, hubbul riasah. Kedua ada pun hubbul lah. Hubbul mal. Cinta ke harta. Meunyoe nyoe mantong na lam até teuh, hase tanyoe. Ena gadôh hubbul nyoe tanyoe nyoe, nyoe geukira keukotoran duniawi, ena teubuka kasyaf geutanyoe. Hah? Beu hana sagai gob teubuka, meutôb lom, meugunci lom itu. Lheueh meugunci, meucor lom. Ka lheueh meugunci ka? Ka icor lom. Oh, berarti ka lagée nyan laju dia. Nyang keu lagée nyan. Nyang keu dia tatanyong bak ureuëng-ureuëng. Meunyoe jak teumanyong nyan bak ahli ibadat teumanyong. Tajak lagée ureuëng jak bak buta. Peugah, "Nyoe bék nyoe, bak tiong dah teumanyong." Kiban muphom nyoe, gadôh hana meuho. Hana meuho geutangen bak tiong dah teumanyong. Mungken jih teupeu. Nyang keu tanda ureuëng brat hubbul mal. Nyoe ka? Padahai meunyoe nyang ureuëng pih nyang klaim-klaim droe sufi pih payah tapeuriksa cit lé. Cara tapeuriksa meunoe, tates laju sigoe. Hah? Nyoe geupeugah nyang ka sufi tingkat tinggi. Beurayeuk tacue, kon tacue tapinah saeu kiban. Siam gadôh moto, taeu ho geujak. Hah? Ho geujak. Nyoe hansip, nyoe sinoe ilôn bata, hansip ngon galeupot bak Kapolsek. Geupeuék bacut treuk Kapolres. Hansip inan, na keudeh Medan, nyoe kadang sidang idéh, ka geulapor keudeh. Ilôn hana yakin lôn nyan ureuëng sufi. Hah? Sabab meunyoe ureuëng-ureuëng tabaca kitab ka lheueh tanyoe beuet deh. Ureuëng watée ka memang nyang beutôi-beutôi sufi gadôh hareuta geuh, geuingat laju. Hana icok lé pancuri hareuta lôn, ha? Meunyoe hana neutakdir lé Allah bahwa nyan jatah jih. Oh, ka icok berarti nyan ka jatah jih. Sehingga korupsi droe geuputra nyang hana beutôi ngon Allah. Pat nyang hana beutôi lôn ngon Allah, peue hana lôn boh zakeuet. Oh, ka lôn boh kadang beurokon hana. Oh, na lôn boh kadang hana beutôi. Keunan laju. Hana sampai tanyoe Yasin 44 malam. 40 boh dayah. Ha, kan? Ubena apa? Awak lalu lintas tajok tu, ya, tajok lumbôi BL moto tu. Ha, nyan sang ka brat, ha? Ka brat that. Hanté keunan teumasok jak tanyong bak tiong. Jak tanyong bak ureuëng tamong jin. Ha? Jeuet keu malon nyan. Ha, ureuëng nyang taanggab lé geutanyoe jeuet keu malon, gadôh siat gobnyan. Payah teumanyong bak gob. Ka maté leumo geuh, ha? Ka gadôh hareuta geuh. Nyang éh kalon ata gob. Ata gob pih gadôh. Nah. Hai, berusaha wajib. Teuma keu bèk trok bak tiong dah teumanyong. Ka? Bèk trok tingkat keunan tajak. Nah, bèk sampai pih geutanyoe rata ureuëng beungéh di gara-gara nyan. Ulèe-ulèe dijeuet keu hana paih. Hah? Oh, tajeuet kupi, nyoe kan kupi, kan ié kupi tamong lam babah tu. Sendok geuh tamong lam idong. Hah? Ya, bèk meunan. Kan hana geuyue sayang keu hareuta, kan nanti lagèe nyan jeuet taböh-böh ju kon cit. Kon cit. Ha, sebab geutanyoe ka geuyue beuzuhud. Beuzuhud, zuhud nyoe kon ureuëng hana hareuta, bèk salah. Ureuëng zuhud nyoe ureuëng hana meuikat até ngon hareuta. Tapi hai nyan le hareuta geuh. Até jih hana yum hareuta bak gobnyan, icok ka icok. Lagèe ôn keureusong lah. Meuseu anoe saboh reugam ka hana yum bak geutanyoe. Ha, lagèe nyan pandangan hareuta gobnyan. Ha, lagèe nyan. Ya. Ata kon meunan jih. Sungguh gadôh jamaah, sungguh gadôh hareuta, nibak ureuëng-ureuëng nyang saleh, ya. Leubeh enteng bak gobnyan daripada gadôh seumayang beuseurta imum. Sab'atun min ahlil jannah, apa? Tujuh kelompok daripada ahli syurga. Syabun taibun, ureuëng aneuk muda nyang tem tobat. Na panyang-panyang ka tuwoe lom hadis nyan sungguh. Ureuëng-ureuëng nyang gadôh, apa? Gadôh hareuta leubeh enteng bak daripada gadôh jamaah. Ha. Mai tengok keu meunan. Nyan ka. Nyan bèk salah muphom zuhud. Bèk salah geutanyoe barô geukheun zuhud beugasien-gasien ureuëng. Bèk na sapeue. Pajan aséng nyan, nyan ka keu meunan cit. Qiwamud dunya bi arba'ati asya. Teudong nanggroe nyoe deungon peuet macam, peuet pilar. Ha? Bi ilmil ulama. Ilmu ulama. Ha? Bi sakhawatil aghnia, peumurah ureuëng kaya. Ha, nyan putra lom. Bi du'ail fuqara, doa ureuëng gasien. Bi adlil umara, ngon ade peumimpin. Meunyoe hana ade peumimpin, hana peue peugah. Adil nyan kon bak talafai-lafai. Adil, adil. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Gét-gét Pancasila geutanyoe. Cuman ureuëng nyang peugah-peugah Pancasila kon lé kemanusiaan yang adil dan beradab. Kemanusiaan, ha? Ha? Kan adil beradab. Adil mana? Nyang biadab, ka biadab. Nyan na meutuléh bak pintoe, bak tungkat Nabi Musa. Uroe jih Teungku Ahmad Liwi sering kheun nyan. Ilôn teungoh lôn seutôt-seutôt matan nyan. Salah lapan boh kalimat alèh meutuléh bak tungkat Nabi Musa. Salah saboh kalimat, "Kullu sultanin la ya'dilu fahuwa fir'aunus sawa." Tiep-tiep peumimpin nyang hana adil, raja nyang adil, saban lagèe Fir'aun. Ya. Ha? Hanya ilok kan, tiep-tiep peumimpin itu kan dia peugah peumimpin Aceh. Itu bèk ka masalah lôn ngon apa, ngon gubernur, ka masalah lôn ngon wali kota, ka masalah lôn ngon Jokowi. Ka nyan ilôn peugah, ka nyan maksud lôn. Tiep-tiep peumimpin nyang hana adil. Meutuléh bak tungkat Nabi Musa saban lagèe Fir'aun. Meuseu lôn jeuet keu peumimpin, lôn saban lagèe Fir'aun cit, peumeucéh gob, peue keu gob mantong lagèe nyan. Ada geutanyoe ka lagèe nyan cit. Ya, meunan. Jadi, ureueng zuhud nyan kon hana harta. Ka, kon meunoe, kon barô geukheun zuhud beubèk na harta kon. Kon, nyan gasien, kon zuhud. Nyan ureueng gasien, ureueng zuhud hana meuikat até ngon harta. Soe peugah hana kaya Imam Hanafi ka ureueng kaya? Ha? Saudagar meukat. Kaya. Hana meuikat ngon harta. Hana ban gadôh nyan rata hansém ngon teungku bak dukon lom ya. Bak ureueng teumamong. Tu keunan baru jipeugah haba pih ji, piep rukok gudang garam mirah ilèe. Ba gudang garam saboh bungkôh, nyang peuteut keumian nyan baru cuam tamong. Ha, ipeugah laju. Patéh tanyoe, brok zan keu gob. Bèk, ya. Ta. Terbuka kasyaf bagi tiap-tiap orang yang mengerjakan salat itu adalah menurut tingkat kebersihannya dari kekotoran duniawi. Ha, pada doa, kekotoran duniawi nyang bunoe. Ya. Berbeza yang demikian itu menurut kuat dan lemahnya. Nyang keubeda. Meunurot brat kuto, meunurot nyan kasyaf. Meunurot dumnan kadar bersih, meunurot dumnan kadar bersih, meunurot dan kadar kasyaf. Cuma meunyoe kuto habéh hana aju. Nyang keu geutanyoe. Nyang keu geutanyoe. Keu harta hana galak, tapi keu gob kueh. Nyang keu donya cit. Keu harta hana galak tu. Ha, hana galak tu nyoe keu harta. Ha? Tapi heuet that keu peumimpin. Oh, jeuet keu peumimpin pih bagan peusaho harta cit tu, iplueng keudeh cit. Ha. Jadi berbeza yang demikian itu menurut kuat dan lemahnya, sedikit dan banyaknya, terang dan tersembunyinya, sehingga terbukalah bagi setengah mereka suatu itu dengan sebenar-benarnya, dan terbukalah bagi setengah yang lain sesuatu itu sekadarnya, sebagaimana terbuka bagi setengah mereka dunia itu di dalam bentuk bangkai, dan syaitan itu dalam bentuk anjing yang datang, pura baca, menyerupa, memanggil kepadanya. Sehingga terbukalah bagi setengah mereka suatu itu dengan sebenar-benarnya. Ata bunoe, ina kadar kasyaf. Meunurot ina kadar gleh. Eh? Ya. Jadi, iganyan meunurot siteungoh mantong. Meunurot nyan. Dan terbukalah bagi setengah yang lain sesuatu itu sekadarnya. Ya, ureueng laén lagèe nyan cit. Ya. Sebagaimana terbuka bagi setengah mereka. Ladôm ék noe lagèe nyan. Ladôm ék deh. Ya. Dunia itu di dalam bentuk bangkai, geupeugah. Donya nyoe bangké. Keunan deungoe-deungoe jameun na goe dari kula amin jameun. Ad-dunya jifah. Donya nyoe bangké. Soe nyang galak, nyang tuntut donya, tuntut bangké. Soe galak keu donya, galak bangké. Buka donya nyan peue lé nyang keu donya. Nyan payah ka, bukan kalau buah-buah. Donya nyoe ma yusyghiluka 'anil ibadat. Nyan dipeugah lé Imam Ghazali. Ad-dunya ma yusyghiluka 'anil ibadat. Donya nyoe yaitu aktivitas, takheun lé geutanyoe. Segala aktivitas manusia nyoe yusyghiluka, yang dapat membimbang geutanyoe ngon gara-gara kesibukan aktivitas nyan, 'anil ibadat, daripada mengerjakan ibadat. Jadi, buet-buet barang ka peue buet. Peue buet peusaho harta? Nyan kon buet cit. Peusaho harta nyan peue model meukat, peue model jak u laôt, peue model na moto bus, na moto pengangkutan, eh? Peue model geutanyoe jak u blang, eh? Peue model jak cok meuh tambang, aktivitas. Ha. Ngon gara-gara aktivitas nyan han meurumpok ibadat keu Allah. Nyan keuh nyang kheun donya. Jadi kon donya nyoe kon maksud jih donya nyoe, tanoh nyoe. Jadi terserah. Sidroe ureuëng buet keutempel-tempel ban Honda kan. Eh? Mau ban moto hana pangkai kan. Nibak ban moto hana mungkin nyan. Hansip, hansip beukaka. Nyan ban Honda ngon ban geutangen. Geudeumam sinan uroe malam nyan, geujak poh 6.30, geuwoe poh 11.30. Seubayang hana meupat, sapu hana, nyang na ureuëng nyang tempel cit keu lhée boh ban siuroe. Hah? Mangkang gasien dikira. Gasien. Tapi ngon keusibukan gobnyan hana geurumpok ibadat keu Allah, nyan geukheun lé donya. Ya, nyan seutôt donya. Meunan cit keubalikan jih. Pengangkutan na kan. Hah? Bus pih na cit kan. Bot geuh pih na cit kan. Lampôh sawét pih na meu-500 hektar. Neuheun pih na meu-20 hektar. Ateueh nama laôt udara mandum na. Dum nan na. Seumayang teutap. Watée zikir na, watée seumayang na, watée jak kunjong ureuëng sakét na, watée jak hadiri ureuëng meukawen na, hah? Seumayang ibadat, di samping ibadat wajib, ibadat sunat na, dupeue na. Nyan kon lé donya. Bahkan sebab aktivitas gobnyan hana mengganggu ibadat. Nyan bék salah. Nyang teugamba bak geutanyoe ureuëng lé donya nyoe ureuëng kaya-kaya. Nyang identik lam pikeran geutanyoe kah? Oh, that meudonya. Laôt darat memang rata i sawét. Bot pih na meu-20 boh. Hah? Sawét pih na. Lampôh drien pih na. Hah? Hana jiteupeue nyang treun bot nyan rata aneuk yatim. Rata dayah jak jok. Nyan. Jadi nyan ka jeulaih kan donya. Ya, nyan bék salah-salah muphom. Jadi ureuëng gasien hana ibadat. Hana ibadat, nyang keu nyang lé donya nyan. Ureuëng kaya ibadat. Di samping ibadat jih teumasok ibadat bak harta geuh. Ibadat bak harta peue? Geumeuseudeukah keu gob. Geupeugah meuseujid nyan. Geubantu fakir miskin, geupeusikula ureuëng. Nyoe geu cerdas nyan nyoe. Kah kaya beuet ju. Lôn eu dulo kah sitalak-talak ureuëng malem. Muka-muka keu gleh. Hah? Ha, jak beuet. Tatanggong kitab dumpeue tatanggong malem pih. Kan gak sia. Itu jeuet meunan-meunan sagai. Taikot-ikot dah lagée nyoe. Untuk malem meudeh hana lé. Pane na cara lom seucara adat. Man tapleh geutanyoe neubi ilham lé Allah. Ilham Allah na, tapi meunyoe keu geutanyoe keu moto ilham. Ha? Meunyoe geutanyoe moto ilham, meunyoe na sobi. Nah. Bantu ureuëng. Nah, maka bék salah-salah muphom. Lôn ulang lom sigoe treuk, bék salah-salah muphom teuntang donya. Ha, itu ben. Jadi pernah lôn baca khutbah i Di samping amel. Teuntang nyan lôn peugah. Teuntang masalah apabila atra nasihat Ibrahim bin Adham cit. Apabila talomba takalon manusia peugleh luwa, gata tapeugleh baten. Meuseumangat gata. Meuseumangat kiban. Apabila gob lét donya, gata lét akhirat. Sampai keuneuk teubiet bak PNS. Nyang meunan ilôn bah lôn teubiet, oh, nyang ka kon. Pane meunan. Lagi pike nyang bak lét donya bunoe salah muphom, masa bak khutubah ka hana habéh dalam peugah. Keuneuk teubiet bak PNS. Geukira PNS nyoe lét donya, na gaji bak pemerintah. Pane na meunan. Ha. Nyang bèk salah-salah sagai muphom. Ka. Sebagaimana terbuka, dunia itu di dalam bentuk bangkai dan syaitan itu dalam bentuk anjing. Donya nyoe bangke, syaitan nyan asèe. Teuma di asèe pane na jak mita nyang seugar that jih. Nyoe tapeuduek bangke ngon sie-sie meuntah ban tasie. Keudeh laju. Jih nyang mangat. Ha, geuneuk peugah peue? Meunyoe nyoe donya bangke, berarti nyang galak keu donya syaitan. Teuma syaitan nyoe lé asèe geura. Berarti asèe nyang galak keu donya. Ha, asèe nyang galak keu donya. Yang datang menyerupai, memanggil kepadanya. Ha. Dan syaitan itu dalam bentuk anjing yang datang, peue nyang menyerupai peue? Peue nyang? Peue nyang? Meniarap, memanggil kepadanya. Icrup. Hah? Meniarap, itiarap, ijak cok lé syaitan nyan, lé asèe nyan bangke. Ima habéh. Nyoe jih ikueh, ikueh. Hah? Ikueh. Ha. Pokok jih nyoe bèk gara-gara nyoe hana jadi meukan tu bèk. Hah? Ha, meuseu meunoe. Neujak bak lôn. Tu lôn peugah meuseujid. Ha, ka? Kamoe jak mita bantuan bacut. Ka geudoa mantong bak lôn. Neujak bak ureueng laén pih doa cit. Eh? Neujak bak ureueng laén doa cit. Nyan han lheueh meuseujid. Neujak bak ureueng kaya pih doa. Neujak bak teungku pih doa. Neujak bak ureueng gasien cit ka doa, nyan cit ka jatah kaya. Pajan teuma lheueh meuseujid nyan? Ha? Musoh meugeuratan laju, seubab nyang tajak doa. Maka peureulèe beuna kaya, ban tajak Syam, ban tajak bak ureueng kaya. Peue nyang peureulèe? Seumén, ka jeuet. Ha? Jadi na porsi maséng-maséng. Maka beukaya-kaya. Peue lom meuseu geutanyoe nyang na jak beuet-beuet nyoe. Ilôn meurah droen ureueng nyang beuet-beuet nyoe beukaya. Pakon lôn na beukaya? Ka pasti droen cinta keu agama. Pasti meukan jak beuet nyang ka cinta keu, jeuet neubantu agama. Neubantu teungku-teungku, bèk teungku-teungku nyoe pih meujangak bak dinas dayah gohlom jibuka, nyang ka trok. Ha, han geujak pih meunoe, han jeuet tapeusalah cit. Oh, han geumita gampông pih doa mantong, doa mantong, doa mantong. Nyang na geuteupeue na péng bak dinas dayah, ka geujak. Ka geujak. Ha, oh, dudoe putra teuma nyoe. Hai lagèe haba nyan, nyoe ka teuga that tapi dot gob, dot gob nyoe ka hana that bah pada peugah haba lé. Dot gob. Iban neupeugah lom, kamoe kuboh-kuboh i babah, ka ulak tapi dot gob. Iban neupeugah, neupeugah haba, kamoe boh kuboh i babah. Maka meuseu na ureueng jak beuet kaya gobnyan. Geubantu ulama. Geubantu teungku. Tinggai teungku nyoe istiqamah, hana meurusan. Geuteujeuet laju peugah nyang salah. Hana yan teuma droen hana peugah sapeue, ikei na murit keu tukang bantu. Na ureueng beuet-beuet bantu, na lôn tato teutam. Tapi meunyoe hana, ka meupikiran, nyoe bak that taseurang nyoe, ha? Geuneubot. Aneuk-aneuk yatim sang payah ikam ni jaroe. Meukeureuling keudeh. Ha, maka cit ureuëng nyang ka galak keu agama, cit beukaya-kaya iju. Seumeubeuet pih hana, lagée nyan, lagée wasiat Abon Samalanga. Nyang dudoe neupeugah lé Abu Lôn Ibong. Meunyoe wasiat lé Abon, meunyoe hana beuet, meukat. Meukat beukaya-kaya. Ha, ka? Jadi, hana lé masalah-masalah. Ka. Dan berbeza pula apa yang padanya mukasyafah. Setengah mereka itu terbuka baginya tentang sifat Allah dan kebesaran Allah. Lheueh lam até sanubari gobnyan, ha? Tentang sifat-sifat Allah dan kebesaran Allah. Nyan, ka. Setengah mereka terbuka tentang af'al perbuatan Allah. Dan setengah mereka terbuka tentang yang halus-halus, ilmu muamalah. Ha, ilmu-ilmu, eh? Terbuka bagian. Untuk ketentuan segala pengertian itu pada tiap-tiap waktu, ada sebab-sebab yang tersembunyi yang tidak terhingga banyaknya. Untuk ketentuan segala pengertian itu pada tiap-tiap waktu, ada sebab-sebab yang tersembunyi yang tidak terhingga banyaknya. Dan di antara sebab-sebab itu, yang sangat sesuai ialah cita-cita. Karena apabila cita-cita itu ditujukan kepada suatu yang tertentu, maka adalah itu yang lebih utama dengan terbuka inkisyaf. Nyan, kan? Untuk ketentuan segala pengertian pada tiap-tiap waktu, ada sebab yang tersembunyi, yang tidak terhingga banyaknya. Le hal-hal nyang teusöm cit. Nyang han deuh. Ha, tiga-tiga hana sinyal. Ha? Hana sinyal. Ha. Di antara sebab-sebab itu yang sangat sesuai ialah cita-cita. Karena apabila cita-cita itu ditujukan kepada suatu yang tertentu, maka adalah itu yang lebih utama terbukanya. Nyan, putra cita-cita gobnyan. Eh? Nyang gobnyan teugeuseubayang, gobnyan ureuëng putra nyang cita-cita gobnyan. Peue nyang brat geucita-cita, biasa nyan nyang teubuka bak ureuëng nyan. Neubi lé Allah ureuëng nyan. Tatkala segala keadaan ini tidak dapat terlihat selain daripada kaca yang halus licinnya, dan kaca itu seluruhnya berkarat, maka terdindinglah daripadanya hidayat. Nyan meuseu kasyaf nyang kana bunoe. Oh, dudoe. Ka hana deuh lé. Hah? Ka hana deuh lé. Nyan ka lagée ibarat meunoe nyan. Ka lagée ibarat kaca nyang licin that. Hah? Ka meukarat, ka meugeuratan. Ka tapruh lé geutanyoe. Hah? Kaca moto hana udeb até, meutueb meudum ujeuen. Han deuh luwa. Ha, han deuh luwa. Maka terdindinglah segala daripadanya segala hidayah, petunjuk. Ha. Watée kana permasalahan-masalahan, walaupun bunoe gobnyan ka kasyaf, nyan terdinding daripada hidayah, han deuh lé daripada petunjuk, bukan karena kikir daripada pihak memberi nikmat dan hidayah, kon karena Allah Taala hana tem bi hidayah, kon. Hidayah kasyaf nyan ka neubi lé Allah keu geutanyoe. Tapi karena na saboh permasalahan, na saboh hal lé geutanyoe, sehingga meutueb ata nyan, meugeuratan ata nyan. Nyan karena pihak geutanyoe. Tetapi karena kotoran yang berlapis-lapis, karatnya pada tempat yang mengalir hidayah. Han deuh-deuh. Hék taseumayang. Hék tapuasa. Eh? Hék tatahajud, hék taduha. Tapi hana sapeue pih tanyoe. Eh? Hana sapeue pih geutanyoe. Nyan berarti, nyan beutateupeue watée lagée nyan. Nyan. Jadi kotoran ka meulapih-lapih, ka meugeuratan bak teumpat mengalir hidayah. Nyang keubat até. Nyang keubat até. Hah? Keu donya itu hana galak teuh. Keu pimpinan hana galak teuh. Keu harta hana galak teuh. Keu ituri lé gob hana galak teuh. Nyang ka tabah mandum. Pakon teuma geutanyoe hana kasyaf keu geutanyoe? Taseumayang na. Oh, meunoe. Nyan na peusoalan. Nyan kotoran nyang ka meulapéh-lapéh geuratan bak teumpat meuléh-léh itu baté. Hana galak keu donya keu gob kueh. Bantang tadeungoe gob ka seunang, ka meurot-meurot tu. Peue nan teupeu. Hana, ai alhamdulillah pan woe. Hana undangan droe keuh. Meunoe, hai tijih kai buka keudè barô. Hah? Oh, murah tadi bloe. Hah? Murah tadi bloe. Padahai geupeugah lé Po bak lôn ka lheueh geupeugah haba nyan, ha, 1,2, 800 bloe. Nyan itu nyang keumang ju jantong. Lét ma keuh. Ha, roh nyang ka teumeunak itu, ha? Nyan cukup bahaya nyan lah. Nyan peue, nyan ka peue, kotoran nyang bak teumpat ilée ijak nur hidayah. Nyan bahaya that na. Sya meudeungoe sijih pura ka jeuet keu pala dina. Ka laju nyoe. Sijih ka igantoe moto. Ata nyang biasa nyan. Nyan ata nyan meumandum, yaitu jeuneh kotoran nyang ngon ata nyan teututup, ha, reuloh, udah teumpat mengalir nur hidayah. Ha, nur hidayah kepada geutanyoe. Nyan ka. Oke lom. Oke lom. Di mana bergegas lidah manusia membantahnya? Karena telah terjadi tabiat manusia membantah tidak di mukanya. Ha. Di mana bergegas lidah manusia membantahnya? Ha? Biasa itu kan han tapatéh, tabantah, ata lagèe nyan. Karena pakon? Karena ka jeuet keu tabiat manusia, ha, membantah yang tidak di mukanya. Peunyakét até bunoe, meunyoe ikeue itu han tabantah. Meuseu teukeudi dengki keu gob, kan? Ikeue han tapeuleumah. Meulikot baru tapeugah. Ha. Jikalau adalah bagi anak di dalam kandungan akal pikiran, niscaya dibantahnya akan kemungkinan ada manusia pada udara luas terbuka. Nyan geutanyoe manusia. Jikalau adalah bagi anak di dalam kandungan, na akal pikiran, bayi, janin. Janin nyang na lam kandungan ma na pikiran cit. Dasar geutanyoe manusia nyoe cit galak that meubantah-bantah. Nyan peue manusia nyoe, dibantahnya akan kemungkinan ada manusia pada udara luar, udara luas terbuka. Hana manusia di luwa, nyang na cit lam pruet ma. Nyan teukeudi, nyan geutanyoe, nyang keuneuk peugah lé akai geutanyoe. Akai geutanyoe kan galak bantah-bantah. Cenderung kepada bantahan. Sehingga neupeugah, seandai jih janin dalam kandungan nyoe na akai pikiran, maka hana akal pikiran bayi nyoe, janin. Trok bak janin nyoe ibantah. Ibantah kemungkinan keu na manusia di alam terbuka. Hana, manusia hana, nyang na cit lam pruet lagèe kamoe. Di luwa hana. Itu ka lagèe nyan. Nyoe ka? Lagèe nyan. Hana itu. Meunyoe geutanyoe Aceh meunoe. Hana leubeh gob. Hana leubeh gob. Binatang jih baroe kaya peugah, bu, leubeh ulama Aceh ngon ulama laén. Peue kai prang. Bèk jak peue nyan. Habib nyan adalah hana malem. Diri geuh nyan leubeh. Geutanyoe barô leubeh tu beuna leubeh. Peue ya, bèk ya peubanding-banding antara ulama ngon Habib. Peue lom ulama gobnyan Habib sekalipun sekalian ulama, dua boh wasaf. Habib piôh gobnyan, ulama piôh. Peue tabanding-banding ureueng Aceh. Ya tulak trok Habib keunoe Aceh karena ulama Aceh leubeh. Hana leubeh. Eh? Na geupeutrön wahyu di Aceh? Eh? Peue na itrön wahyu di Aceh? Peue Rasulullah phon peue lam glé Seulawah ka kaluet. Nanti peutrön Iqra nyan. Eh? Peutrön Iqra kan di Aceh. Ipike Guha Laweueng leuha tujoh. Ya peugah ka leubeh ulama Aceh ngon ulama jih bèk. Bèk. Ulama nyoe leubeh mandum. Bak geutanyoe meurot keulebihan ulama bak geutanyoe. Idéh Jawa meurot Jawa. Habib laén lom. Nah. Jadi, lagèe nyan memang manusia. Gura, memang hayeue dia. Hana manusia i luwa nyang na cit lam pruet lagèe kamoe. Ya, bèk lé talô meutiri han tatem. Hah? Ya. Jikalau adalah bagi anak kecil dapat membedakan suatu, niscaya, apa ya? Niscaya mungkin dibantahnya akan apa yang didakwakan oleh orang-orang yang berakal mengetahuinya. Ya. Meunan cit, meunyoe aneuk miet jeuet dibedakan sesuatu. Aneuk miet mantong beuet. Nyoe parang, nyoe apui, nyoe kotoran. Ya. Niscaya mungkin dibantahnya akan apa yang didakwa oleh orang-orang yang berakal padanya, yang berakal mengetahuinya. Tapeugah lé geutanyoe. Hanya, sikin nyan bèk kamat. Hah? Putôh jaroe keuh, neutusi. Hah? Hanya, nyan bèk kapajoh nyang keueung. Nyan meunyoe jeuet jaweueb peugah, putra peugah, hana patéh. Meunyoe jeuet, meunyoe aneuk miet nyang mantong gohlom kapasitas jeuet peugah haba ka, gohlom muphom, ijaweueb laju. Hana patéh. Ya, hana patéh. Ha, meuinoe pih, inoe bèk lagèe nyan, meuseu aneuk miet inoe tapeugah ma'ôb, itanyong pat. Aneuk geutanyoe, jameun geutanyoe tapeugah ma'ôb lé masyik, kan nyang hana teungeut-teungeut, bagah ju teungeut, tapi laju ka. Ha, inoe tapeugah ma'ôb, itanyong pat, pat ma'ôb. Nyan tanda kala, nan kai bantah kala. Ha? Pat ma'ôb, kiban ma'ôb. Nyan ho ka lom. Dibantahnya, ha? Dibantahnya. Dari alam malakut langit dan bumi. Begitulah manusia pada tiap tingkat. Hampirlah selalu membantah apa yang didapat, yang ada pada tingkat sesudahnya. Geutanyoe meunan cit. Geutanyoe manusia lagèe nyan cit. Begitulah manusia pada tiap-tiap tingkatan. Hampirlah selalu membantah apa yang ada pada tingkat sesudahnya. Itu nyang hana patéh keu gob. Nyang tapatéh si inoe dia. Hana malém ulama apa laén, nyang malém si Aceh. Hana itu pu Abuya Muda Wali Mekah ka beuet. Abu Kurung Kali Mekah neubeuet. Hah? Gurèe-gurèe ureueng nyan Habib dum. Habib dum gurèe ureueng nyan. Hah? Ka inoe leubeh keu Aceh. Hah? Irong beureugai lôn ada nyang jauh leueng. Hah? Bèk meunan, ureueng makin brat malém geuh, makin brat geuhargai gob. Hah? Brat geuhargai gob. Ureueng malém makin brat geuhargai gob. Nyan lôn baluwoe mantong, hai lôn jak ureueng nyan bak Habib Muhammad. Dan meudoa panyang umu Habib. Brat keudeh geuhargai geutanyoe. Hah? Geuyue meudoa keu gobnyan bak geutanyoe, meudoa beusehat lôn, beuseulamat iman. Oh, geutanyoe gam pikeran luput. Nyoe, geutanyoe lam até ka salah. Keupeue bak gobnyan, bak geutanyoe geuyue meudoa keu gobnyan? Soe geutanyoe nyoe? Hah? Kon gobnyan meudoa keu geutanyoe. Tapi kon nyan sifat tawadhu. Sifat ureueng rendah. Ada Habib Rizik lagèe nyan cit. Tabeudôh ham, teungoh duek ham, tabeudôh trok gobnyan. Siap geumat je, nanti berdiri. Yang penting kita duduk dulu. Sudah lama ndak ngobrol. Meunan. Ha, kan? Geutanyoe ka lagèe nyan berarti dia. Geutanyoe karena tingkat nyoe hana takui keu gob. Hah? Itu nyang na cit, hah? Meunoe. Karena panyang runong, paneuk runong hana tamakui na boh mamplam gob lah. Contoh laén. Kui peugah le that boh mamplam, kucét-cét hana rhot gob saboh. Runong nyang paneuk, pane rhot, meugawang-gawang, meugawang-gawang. Bèk karena geutanyoe mata teuka sarok, tapeugah hana teubiet mata uroe, gob ka lurung. Geutanyoe mantong tapeugah peue laén kan su'um karena mata uroe. Bèk mah-mah, bèk geutanyoe karena gaki teuh hana paih, tapeugah jalan aspal hana sari. Nyoe meunan cit. Karena itu bak level nyoe, sehingga tadakwa nyoe tabantah keu level sesudahnya. Siapa yang membantah tingkat kewalian, tentulah ia membantah tingkat kenabian. Nah, tabantah tingkat kewalian gob. Han taakui kewalian gob. Ujong-ujong, lé geutanyoe tabantah kenabian. Teuma meunoe, nyang turi wali, wali. Aulia nyang turi, geutanyoe pane taturi. Sabe-sabe aulia keuh. Teuma geuajak nyang geuakui droe keu wali. Nyang keu tanda kon. Nyan tanda lagée model ureuëng keumalon bunoe lôn peugah. Ka peuduek keudeh, treuk, keumalon ilong. Geujak meunyoe hana taanggab gobnyan aulia beungéh geuh. Hana taanggab nyoe aulia gobnyan, beungéh geuh. Pane aulia lom lagée? Meunyoe aulia biasa ureuëng nyang sinis geutanyoe keu gobnyan, sinis laju nyang biasa geutanyoe masalah. Hah? Geutanyoe masalah. Ha, ureuëng nyang geuingkar level tingkat keauliaan gob, akhé-akhé gobnyan akan geubantah tingkat kenabian. Dan makhluk itu jadikan bertingkat-tingkat, maka tidak wajarlah tiap orang membantah yang di belakang tingkatnya. Itu na level masing-masing tu. Istilah jih di ateueh langét na lah langét. Ha, bék geutanyoe hana trok tingkat lhée, ha, tapeugah hana lhée boh langét. Nyang na dua, sabab ilong nyang dua ka kuék. Ha, meunyoe na ka kuék keulhée, na hana trok taék. Bék tapeugah hana. Ha, nyan naseuhat geutanyoe nyang peugah. Dan makhluk itu dijadikan bertingkat-tingkat. Maka tidak wajarlah tiap-tiap orang membantah yang di belakang tingkatnya. Bék. Gobnyan nan level gobnyan. Ha? Geutanyoe kadang leubeh tinggi ngon gobnyan. Bék tapeutabeuet gob. Ha? Nyang ka leubeh, apa, ka wateueh that gob. Ha? Bék tabeuet ureuëng nyang di bawah geutanyoe. Sehingga geutanyoe pun saling menghargai. Ha? Meuseu lam dunia seumeubeuet. Meunyoe teueng balong syukur that-that ureuëng na seumeubeuet Quran lagée baroe Tupi Raya. Nyang meunyoe balong teueng na kôb le nilai. Keu bak meuseujid Tupi Raya. Geupeubeuet aneuk miet ubeut-ubeut na, ék geusabai, syen keunoe, grob keudeh. Hah? Hah? Paut kah? Kôb le nilai. Bék i geutanyoe ban ka na dayah, ureuëng-ureuëng seumeubeuet TPA nyan tabeuet bak geutanyoe. Kiban jih, hana ureuëng seumeubeuet TPA. Ya, nyang lôn peugah kah? Kiban? Alah, ureuëng seumeubeuet kitab Jawoe. Hanjeuet. Iga nyan tingkat nyan. Hah? Ureuëng laén tingkat laén. Hah? Ya, di ureuëng nyang tingkat bawah nyoe, bék iri keu tingkat ateueh. Hah? Bék iri. Di ureuëng nyang tingkat atas, bék peukabeh nyang tingkat bawah. Jadi, manusia nyoe neupeugah lé Allah na tingkat level masing-masing. Maka, hana wajarlah tieb-tieb ureuëng nyoe geubantah ureuëng nyang di belakang daripada tingkat nyan. Bék. Nyan meurot nan droe geuh, geutanyoe meurot droe teuh. Ha. Ya, manakala mereka meminta ini diperdebatkan dan dibahas dengan cara yang mengajukan itu dan tidak diminta daripada, dari segi membersihkan hati daripada selain Allah, niscaya mereka tiada memperolehnya. Manakala mereka meminta ini diperdebatkan dan dibahas dengan cara-cara yang mengajukan yang poin. Mengajukan itu dan tidak dimintanya daripada segala membersihkan hati dari selain Allah, niscaya mereka tiada memperolehnya, poin, lalu membantahnya. Dan orang yang tidak dari ahli ilmu mukasyafah, maka tidak sedikit yang beriman dengan yang gaib, yang tidak dapat diketahui dengan panca indera, atau termasuk bahagian, poin, metafisika, dan membenarkannya sampai dapat dipersaksikan dengan percobaan. Dan orang, dan manakala mereka meminta ini diperdebatkan dan dibahas dengan cara yang mengajukan itu tidak, dengan cara yang mengajukan itu dan tidak diminta dari segi membersihkan hati selain daripada Allah, niscaya mereka tidak memperolehnya, lalu membantahnya. Nyan meucawa that. Nyang keuneuk peugah meunoe. Meunyoe gadoh tameudawa level-level lah. Ureuëng nyang level tinggi peutabeue nyang rendah. Nyang rendah nyan lagée nyan cit. Hana akui na lagée nyan. Hana lagée nyang gadoh peugah pane na bok mamplam. Meunyoe na antai kucot meurumpok treuk. Padahai runong paneuk. Lé geutanyoe pih nyang ka manyang, tapeutabeue ureuëng nyoe. Ya, gadoh membahas cara-cara nyang lagée nyan dan tidak diminta daripada segi membersihkan hati selain daripada Allah. Ameudeh meunoe, adak ka level manyang that, adak level ubit, mita cara kiban beusuci até, bék na até geutanyoe selain kepada Allah. Niscaya mereka tiada memperoleh. Nya, hana bak. Karena até hana gleh. Lé ureuëng nyang rendah nyoe hana geukui keu tingkat nyang manyang. Lé ureuëng nyang ka tingkat manyang sabe peutabeue nyang rendah. Pakon lagée nyan? Lalu membantahnya. Karena lagée nyan até kuto, han geukui keuhebatan gob. Ya, karena até hana gleh. Maka na level nyang leubeh tinggi nyan berarti. Peue pasai na, meunyoe na keu na tu balong. Lagée kuto até awak Yahudi na. Peue pasai Muhammad nyoe rasul? Nyang ka-ka bak kamoe Bani Israel ko? Nyoe peue ka dari Arab. Nyan até kuto. Até kuto. Nyan. Dan orang tidak daripada ahli ilmu mukasyafah, maka tidak sedikit orang beriman dengan yang gaib. Meunyoe geutanyoe hana ileumé mukasyafah, nyan ka kheueh han tapatéh lé geutanyoe teuntang iman-iman. Beriman kepada yang gaib. Artinya yang tidak dapat diketahui dengan panca indera, ataupun termasuk bahagian metafisika, dan membenarkannya sampai dapat dipersaksikan dengan percobaan. Meunyoe geutanyoe kon ahli, kon daripada ureuëng ahli ilmu mukasyafah, maka tidak sedikit yang beriman dengan yang gaib. Maka, oh, tidak, bu. Tidak sedikit yang beriman dengan yang gaib, yang tidak dapat diketahui dengan panca indera. Meunyoe geutanyoe hana ileumé mukasyafah, hana tapatéh kepada yang gaib. Meunyoe yang gaib nyoe kan ata han deuh ngon panca indera ataupun metafisika lé geutanyoe. Ha, lalu tapeubeutôi nyan. Sebab han deuh taeu, maka han tapeubeutôi. Sampai dapat dipersaksikan dengan percobaan, baru tapeubeutôi beudeuh. Nyan lagée awak Yahudi, awak peue Yahudi pun munafék masa Rasulullah. Hai patéh na meureuek Nabi. Kiban meureuek u langét? Ha, kiban hai taék? Ha, cibok gaki siblah. Neubot Rasulullah. Bot siblah treuk, ha, jeuet rubah tu. Peue cit keupeugah u langét? Nyoe kan bagian daripada mukjizat nyoe. Cuma mukjizat nyoe kan na nyang lahé, na nyang gaéb bak geutanyoe. Tulak aju, han patéh aju. Maka peureulée ileumé mukasyafah nyoe. Pada hadis tersebut bahwa hamba apabila berdiri pada salat, maka diangkat oleh Allah Taala dinding hijab. Ka tadong bak seumayang. Neuangkat hijab antaranya dan antara hamba Allah dan antara Allah dan hambanya. Ya, ia menghadap hambanya dengan wajahnya. Dan berdirilah, peue nyan, para malaikat daripada sejak, daripada apa? Sejak, peue nyan, kedua bahunya sampai ke udara. Bersalat dengan salatnya dan mengucap amin atas doanya. Ya, meunoe neupeugah. Lam hadis geupeugah, apabila hamba Allah ka geudong lam seumbahyang, ka usalli fardha zuhri, maka diangkat oleh Allah Taala dinding, artinya hijab antaranya dan hambanya. Hana padub lé geutanyoe ngon Allah. Nyan beutateupeue. Watée ka tadong lam seumbahyang, nyan geutanyoe ka tadong persis di hadapan Allah, hana hijab antara geutanyoe ngon Allah. Mampa hana dikeue, ata hana jeuet hana, kon nyang keuneuk peugah kon nyan. Kon zat Allah tu. Ha, ka kah? Ia menghadap hambanya dengan wajahnya. Allah neukalon. Nyang muka pih ngon zat Allah, ngon ileumé Allah. Neukalon geutanyoe. Dan berdirilah para malaikat dari sejak kedua bahunya sampai ke udara. Geudong malaikat. Mulai bak bahu sampai u langét keudeh. Tapeugah hana ka rubah ko. Bèk peugah nyan jih, ka neutoh. Itu bèk nyang ka geudong malaikat bak bahu, sejak, padahai sejak nyan peue bahasa laén. Mulai bak bahu sampai keudeh udara keudeh, u langét keudeh. Peue teuma malaikat nyan, nyan peubuet geuh bersalat dengan salatnya dan mengucap amin atas doanya. Geuseumayang geuh, geuseumayang droe geuh. Nyan peue? Geuucap amin lé geutanyoe terhadap doa nyang geutanyoe baca. Antara rukun dua, antara sujud. Rukun, duek antara dua sujud. Rabbighfirli, amin, gitu. Warhamni, amin. Warzuqni, amin. Hah? Geujaweueb malaikat nyan. Nyang keu jeuet kaya ladôm ureueng. Khusyuk that-that kan. Sapeue tan geujak, u blang tan geujak, tapi na harta geuh. Dah harta nyang ka teudeungoe dan angkor bak nyan. Neubi Allah beugöt lagu uroe nyoe. Nyoe meunyoe na laba kali nyoe siteungoh keudeh. Ham laba. Eh? Limong kali lipat laba. Eh? Keudeh ju. Maka hana pike nyoe na laba, meunan cit rugoe. Keu hai tajangkau cit rugoe. Mai eu lé gob sagai. Bai eu bak geutanyoe, eh? 30 neuk céh boh manok. Saboh-saboh ma 20 boh karom, eh? Mandum céh. Na 10 boh ma, eh? Beuthat kaya rukok seunang tu. Eh? Hana jiteupeue nyoe na maté leumo dara saboh. Eh? Eh? Céh aneuk kaméng peuet boh. Eh? Peuet boh. Na maté, eh? Leumo dara saboh, paléng na setimpal. Ya. Nyang kon teurugoe, anté laba pih lagèe nyan. Ha. Jadi, tugaih malaikat nyang keu nyan. Lé malaikat neudong, neuamin terhadap doa nyang teungoh baca. Bahwa orang yang mengerjakan salat itu bertabaruk, apa ya? Bertaburanlah ke atasnya kebajikan daripada puncak langit. Ipat dari langit geupeutrön keunoe. Sampai kepada bahu kepalanya. Ha, kebaikan. Ureueng nyang sembahyang, mulai dari langit, itrön sampai bak bahu kebaikan geutanyoe. Neubi lé Allah. Dan menyerukan seorang penyeru, jikalau tahulah orang yang bermunajat itu dengan siapa ia bermunajat, niscaya ia tidak berpaling kepada yang lain. Jiteupeue ngon Allah, teungoh jipeugah droe bak Allah, teungoh jilakèe bak Allah. Ha? Jipeuseumbahkan jiwa raga jih segala sesuatu bak Allah. Nyan geutanyoe, ha? Han berpaling kepada yang lain, hana peureulèe lobi-lobi lain. Nyan hana lobi, hana. Lam seubayang lobi. Lam seubayang lobi. Ha. Ha? Niscaya tidaklah berpaling kepada yang lain. Ha, bahwa pintu-pintu langit itu dibuka bagi orang-orang yang mengerjakan salat. Pintu langit dibuka, doa diterima. Dan Allah Azza wa Jal membangkitkan kepada para malaikatnya akan hambanya bersalat itu. Mana putra nyoe na hadis? Ha. Dan Allah Azza wa Jalla membangkitkan kepada para malaikatnya akan hambanya Allah yang salat itu. Dikirim malaikat lé Allah kepada hamba Allah yang teungoh sembahyang. Tapi nyang keu beutôi. Ha, wallahu a'lam. Sembahyang sunat ngon sembahyang wajib. Nyang pertama sembahyang wajib lé. Sunat lagèe nyan cit. Eh? Nyang keubah han ék tacapai tanyoe ka tanyoe. Karena tanyoe han ék tacapai ka tanyoe meuikat deungon gob. Oh, meuikat ngon gob, meupeulagèe tu. Nyoe peugah, jih peugah. Peue lom lawét nyoe. Lagèe Teungku jih mutasi. Mang gèt jih gobnyan. Roh bak ureueng lagèe nyan, nyan peugah laju. Ihôi lôn kayue baca, ka kubaca, mang kulakèe meu'ah ka. Meukeunong jih ureueng nyan. Wallahu a'lam.